Pamiarsa, sajeroning utsaha nepasin panglalah COVID-19 sayan maweweh, pamidabdab genah isoter janten dahat kabuatang. Nanging patut kajangkepin antuk ayahan pinih becik, santukan ngwasanain panincapan imun tubuh antuk nglawan virus. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta maosang, sajeroning utsaha naas panglalah kasus COVID-19, Kabupaten Badung sampun nyiagayang anggaran isoter kantos galah tanggal 31 Desember antuk langkungan 32 miliar saking PAD Kabupaten Badung. Saha kasiagayang lelima genah isoter luire ring Bakung Beach, Wisma Bima II, Hotel Made Bali miwah Bakung Sari. Isoter sane kataur olih Pemda Badung puniki durung sida ngejangkepin samian pabuat tur wantah wau sayaga 700 isoter. Kawewehin taler yening isoter durung kajangkepin antuk ayahan becik, janten mawasana ring kawentenan imun tubuh pasien. Sehingga yang kita fokuskan sekarang adalah isoter. Isoter, maaf, sampai bulan Desember ke depan ini pun itu kita harus mengeluarkan dana 30 miliar loh sampai Desember ini untuk isoter. Dan itu belum mencukupi. Itu hanya baru maksimal kita bisa 700 isoter. Sedangkan yang lagi 1.000 ini harus kita kondisikan dong. Dan 1.000 lebih ini. Maka kita akan berpikir sederhananya begini, kami ingin memberikan sebuah fasilitas kalau dilakukan isolasi terpusat tanpa mendapatkan pelayan yang memadai, saya kira itu kan susah juga. Karena imun tubuh daripada warga yang pasiennya kan bahkan naik turun keras sekali. Asapunika taler Sekretaris Daerah Kabupaten Badung, I Wayan Adi Arnawa, sane sapisanan pinaka Sekretaris Satgas COVID-19 Badung maosang, kantos mangkin krama sane kajantenang positif ring Kabupaten Badung kantos langkungan 16.000 diri, miwah krama kenak langkungan 13.000 diri, saha sane kantun karawat langkungan 2.000 diri. Perawatan sida kalaksanayang ring rumah sakit, isoter miwah isoman. Rauh mangkin isoman kapatutang pindah ka genah isoter, sangkaning dangan nglalahin virus COVID-19 ring wewidangan ipun. Di rumah sakit ada 468, di isolasi isoter ada 458, terus sisanya isoman 1.300 sekian. Inilah tugas kita sekarang, yang isomannya harus ditarik ke isoter. Kenapa demikian? Karena ada indikasi bahwa klaster isoman ini banyak memberikan kontribusi penularan COVID. Salah satunya penyebabnya adalah kurang disiplinnya isoman-isoman kita yang ada di rumahnya. Samping mereka tidak tahu secara edukasi bagaimana penanganan COVID, kan gitu ya. Nah, itu yang perlu saya sampaikan, sehingga tugas berat kita sekarang adalah menyiapkan isoter. Dan sesuai dengan perintah Pak Bupati tadi juga, saya sudah berkoordinasi dengan Dandim, dengan Diskes juga untuk segera menyiapkan itu, sehingga setidaknya kita harus menyiapkan, apa nama, penambahan untuk isoter. Ring galah pungkuran, Kabupaten Badung pacang rajeg ngicen ayahan sane pinih becik majeng krama wiadin pasien COVID-19. Putu Ratna, Bali TV.